our 19-year-old thinks, you know, you kind of just beyond the good times. You're past yesteryear. The good days are behind you. Yeah? All right, well, sorry to anyone Reagan offended. She said it, not me. Je préfère frustrer avec la vérité que de flatter avec le mensonge. C'est un prix de bonne preuve de l'Isana des bandeaux. Maintenant, si toi, ton Isana, un grand garçon avec ta voix de bébé, on est de chercher avec qui t'as commencé, tu te vois ma face. Et ce sont les comportements des lâches. Moi, j'ai pas mis autant de temps pour être à ce niveau. Et ce qui me plaît dans ça, c'est que tout le monde a vu la différence entre la barbarie et la civilisation. Tu es un homo sapiens, et tout n'a dans ta forêt, avec ton crâne de crocodile. Écoute ça. Mon petit Constant, donne-moi la côte, je vais attacher mon boubou pour aller en balade. Tu t'appelles désormais Boubou Siana, DJ Narino. Concernant la barbu, tu dis que je parle de DJ Rafat, de DJ Vara et bien d'autres. Non, la preuve en est que c'est le sale cabri barbu qui m'a répondu. Est-ce que tu as besoin de révéler la momie du Yusumba pour me répondre? Ton coupé décalé est faible, c'est stérile, faut travailler encore. Je ne peux jamais